Assalamu alaikum Kazak eli. Astana'dan Silhan Saylaoğlu. Yemna online mitinge koşulup talap etemin birlikten, premier ministerden, hükümetten koronavirüs jadayına tötenşe jadayga balanstı her adamga 50 mıñ tengeden mündet türlü berilsin tez arada. Jäne de biznes ökildere nalogtan bosatılsın. Janar jagarmaydın мұнай төмендеуіне байланысты біздегі бензин бағасы 2 есеге түссін, газ 20%-ға арзандатылсын. Осы жағдайда халықты ойлап бір нақты шешімге келіңіздер. Және де талап ететін мына үкімет пен кеңес, ұлттық кеңес басшысы Нұрсұлтан Назарбаев, спикер сената Дариға Назарбаева, КНБ-ның басшысы Кәрім Мәсімов, Президент Токаев, министр Тұрғынбаев барлық орындарынан кетсін және осы үкіметті басқарып отырған депутат, сенаттар үкіметтен кетуін талап етемін. Сендер 30 жылда тықтап бітірген жоқсыңдар. Халықты алдап, ұрлап, тонап, барларын, баратын жерлерін болса тозақ, оны біліп тұрыңдар. Алладан ешкім құтылмайды. Осы челленджді ары қарай жалғастыруыңызды сұраймын. Назарларыңызға рахмет.